En caso de acuatizaje deberá utilizar el chaleco salvavidas que se localiza en una bolsa debajo del asiento. Pase la cabeza a través de la abertura del chaleco. Inserte las puntas en las hebillas y jale las cintas para ajustarlo. Una vez fuera del avión, jale las placas rojas para inflar el chaleco. En caso de que este no se infle, utilice los tubos laterales. El chaleco cuenta con un dispositivo de iluminación que se activará al contacto con el agua. Recordamos que en caso de pérdida de presión, debe retirarse el cubrebocas previo al uso de la máquina de oxígeno. What am I doing on the second pressure? Face mask, moving body,
Bienvenidos al Aeropuerto Internacional de la Ciudad de México. Para su información, la hora local 9:36. Por seguridad, permanezcan sentados hasta que el avión se detenga por completo. Una vez que la señal de abertura cinturón sea apagada, podrá levantarse de su asiento y tomar sus pertenencias. A partir de ese momento pueden utilizar su teléfono. Al abrir los compartimentos superiores, háganlo con cuidado. Les recordamos llevar consigo todas sus pertenencias. Welcome to Mexico City International Airport. Yo bajo tu Information maleta, local tío. 10-9.